Di salah satu hotel di kota Mukomuko, KPU melaksanakan kegiatan Focus Group Discussion, penyiapan rumusan kebijakan pemungutan dan penghitungan suara pemilu 2024 mendatang. FGD ini untuk menyamakan persepsi terkait teknis pemilu mendatang. Dengan mengundang perwakilan dari seluruh elemen masyarakat, pemuda, ormas, pers, dan pihak partai politik dan lainnya. Pihak penyelenggara KPU Mukomuko berharap FGD dapat memberikan informasi terkait kepemiluan dapat benar-benar dipahami oleh masyarakat. Irsyad Ketua KPU Mukomuko menyampaikan dengan dilaksanakannya FGD ini adalah wujud keterbukaan dan transparansi penyelenggara pemilu. Selain itu agar seluruh informasi penting sampai ke masyarakat. Sekali kita dapat respon yang cukup banyak dari publik Mukomuko. Paling lengkap kita undang seluruh elemen. Harapannya setelah masyarakat terlibat dalam unsur regulasi ini lalu kemudian mengawal proses regulasi. Dan kemudian nanti pada satu hari masyarakat memahami betul bagaimana peraturan KPU. Ringgo Dwi Septio, RPTV melaporkan.